Asinibingelele babukeli namhlanje na ehlelweni ihlelo Young Climber, solo sithi happy new year. Hawu, solo sithi happy new year kuze kuyawuphela wonke nangu-January. Namhlanje ehlelweni ngalokuthi makusuka umnyaka siyadi ukuthi ubhizi ngama goals nani nani, ukuthi lo mnyaka lona ufuna kube ngisuka sambe weminyaka. Sibukile ke lana, sabuka ukuthi ew ngabe kwendekalani, bakhona yini bantu labangasida ngendzaba ye success. Sihambile ke samkhanza babelana eBeethoven Mduduzi wakaDlamini, lo consciousness success coach. Lokusho ukuthi mawudibane naye uyakusita ukuthi wena ungenta njani wena kokuthi ukhone kufika ku success ngalendlela lo ngiyo yona wena, ungadzingi ukuthi ishintshe ube ngumlungu uqala nje ube nemabhizinisi. Ukhona ke namhlanje na utabe akhulumisana nathi. Sivile ke nangandlebenye kokuthi kuyabe kunabo launch lapho khona bafuna ukuthi introduce nje kancane kokuthi singenta njani thina lesifuna kuphumelela konke lokuthi akuchasisa makafika ehlelweni. Hlala kanye nathi mbukeli, sisakhulumisana naye Mduduzi Beethoven wakaDlamini. Ngosi mhlawumbe umuntu akaphinza abonge ukuthi uphinze ube kanye nathi ehlelweni futhi, ngoba siyakhumbula ukuthi wakwabanda kanye nathi. Mhlawumbe nje Nkosi, ma singacala nje noma mhlawumbe nje uke usikhumbutele ukuthi ngalesa sikhathi sikucelile ehlelweni, tingoni lo watithinza lo mcazi umbukelo ungakhanza ukuthi ew sekuthe liba ukuthi kepha beyikhuluma ngani le ndvodza ngalesa sikhathi khona kucala. Semukele umbukeli, ngiyabonga kuba sehlelweni lakho Hlatshwako. I think the last time what we talked about, sakhuluma nge coaching briefly, sakhuluma nange depression, sakhuluma nange ukuthi bantu bamofuna ukubhala incwadi utibhala njani, the steps that you can take towards writing or publishing a book. Yeah, more or less that's what we talked about, and also maybe we talked about success. Yeah. Awu vele mbukeli uyakhumbula ukuthi ka Climber vele kuhlala kukhulunywa ngayo success. Umlangeni lana ke vele hawu solo uyabhala. Kepha Nkosi angisakhumbuli kahle, kungasilokhu ibhalile kepha setingakhi nje, mhlambe ungasithi fahla fahla nangetihloko kumbe tikhona leti lesitibona ngathi noma sekupheleleni la? Yes, ngibhale tincwadi letintsatfu. But there is one that is going to be launched very soon, yeah, which is titled The Difference That Makes a Difference. The books that I currently have now, the first one is Destiny Achievable, the next one, The Journey of Being, and the last one, Destiny Consciousness. Then that one is going to be followed by The Difference That Makes a Difference. Mhlawumbe nje sisihlabahlosi tihluke ngani? Destiny is Achievable uphetheni ingonyuluka yakhe, The Power of Being uphetheni ingonyuluka yakhe, lelenye ithini angathi? Destiny Consciousness. Destiny Consciousness tihluke ngani? Ngike ngafunza funza tincwadi tebantfu, mawufundza i-author yinye tincwadi letehlukene ugcina soyiva seyisho intfo yinye nje, but sekuhlukele sihloko yabo. But mawathe uyahlwaya la ngekhathi ukhanza ukuthi hayi, lo muntu lona solo usho intfo yinye. Kufanele bafundisi ukuthi umfundisi lo shumayela ngesiphambano noma ungamkhanza sashumayela enhlangano, noma ungakhanza kuthi lesihloko sihlukile, but mase kachuba chube kuyeva ukuthi hayi, lo muntu lona solo uthi asiyene esiphambanweni. So mhlambe nje ungasithi hlabahlosi Nkosi ukuthi tiphetheni ngayinye ngayinye. I think one thing that is worth mentioning is that my writing or my publications kuyi journey. So I take the reader through a journey. The first book, what I was doing or the intention behind was rekindling something, inspiring the reader that he gets interested in a certain journey, which is why the book is titled Destiny is Achievable. So we are telling the reader that destiny is achievable, you can get somewhere. The second book is about now coming to yourself, the journey of being. How do you get to a state where you are comfortable being yourself as you move towards your destiny, because that is very important. I think that's what we're going to be talking about also today. And now Destiny Consciousness is creating the awareness about destiny. What are the things that are important for you to know as you move towards your destiny, actually, that pertains to every aspect of your life? What is it that you need to know? What is it that you need to be aware of? What is it that you need to really be in the presence of, such that now that which you want to experience, which is your destiny, is possible? Kunaleli gama lelithi destiny. Kunaleli gama lelithi, uyabona nje masikhuluma ngemaphupho, destiny, calling, yabona lamagama lamakhulu, bese sithi you can achieve your calling, you can achieve your dreams, you can achieve destiny. Khabo bomlangeni lana, khabo coaching, nithi yini i-destiny? Manje umlomo umsha uyeva, awungeva wona nikhuluma ngo destiny. Yini le destiny? How do you picture it? Nifuna ngibe nesithombe lesithini manje ngikhuluma nami nge-destiny? Destiny is more or less like a vision. Destiny is that which you see in your mind or your spirit, it depends, but let me say in your spirit, that you want to move towards. That is the destiny. So now you are somewhere in life and you are moving towards something that you have seen in your spirit, then that is the destiny. It's more or less like a vision. It's something that you move towards. Kuyafanana futhi nangelibito, it depends ukuthi ubuka njani, ume kuphi, but it's the same. Something that you are moving towards, something that is calling you from within, and every day you take steps towards accomplishing that. You take steps towards realizing that. That is how I can simply define it. Something that you are moving towards, something that is bigger than where you are at that moment. Uthatha umbhobho, uyahlabela, uba nesithombe ukuthi hey, nami mase ngishongwe nakhuphuka, kushothi kuyinto le kanjalo ukuthi le nto lothi noma ngabe mawuhleli uticabanga lo mnyango ngathi ubluza lo, angifuna kuba clear ukuthi kuyinto le kanjalo ngithi mangihleli nje ngithi bluza, ngithi hey, nami mase kunemali engangiya Bill Gates, nama kungaba ngiko yini lokho? Noma kulomnye uyathi hawu, emaphupho sasidwebe amabhilidi emoyeni, more like asiyuze siku-achieve lento, simane siyadichaza nje. Bese kuba khona umuntu lothi angayicabanga lento bese uyasukuma uthi ngenda njani kuze ngifike. Siufaka kuphi lo mehluko lokutheni hayi, lokhu nje ngiloko uyadibluzela ukuthi mawuqeda ukubluza ugoqoda ulahle lapha, but kukhona lokunye lotothi eish, asengicala kucale nako ngoba vele ngiyabona lento mhlambe ngalenye ilanga ngakhona lokuyi-achieve. Uba kuphi lo mehluko? Ukhona invele kule tinto lengathi mangihleli ngithi ngicabanga ukuthi hey, nami sekunemali leningi, kunema truck lang 100, bese sengizima ngiceda ngithi ah, bengimane nje ngitihemela, noma mhlambe kukhona yini lo mehluko? Uma ukhona, ukuphi kule tinto ukuthi hayi, lokhu ungakucabanga but kukhulu ngeke soku-achieve ke lokho, hayi lokhu ke, hayi cha ke lokho awusokuzame lokho ke, ngicabanga ukuthi ungakuthola. Labanye abantu labasha, lokhu sengikubuta lo mbuzo ngokuthi labanye abantu labasha uya athi makathi usezindwendweni athi hey, nami ngalenye ilanga ngidakuya lemvasi, ukhanze silomnye uthi hayi phela, ngubani wakwambona emvasi lana, yiyekele yonke lento leyo, wena ungamane uthi udasicedza sikolo, lokucedza sikolo cha, lokho kungakwenda, but lo kubeya bomvasi, hayi, khohlwa ngalento leyo. Uba kuphi lo mehluko? Wakhiwa ngibani lohleliphi? Umehluko ukhona. There are dreams that come from the mind, then there are dreams that come from your spirit. I'll separate it like that. La engqondo la maphupho lo utiphudzela wona mosekhaya mhlambe uthakasile noma khona lo sokubonile. Usually they don't last for a very long time. That's why you find that people who live according to those dreams, they keep changing. Namhla kuqale lo, kusasa sokwenta lokunye. But when you talk about i-destiny or when you talk about those dreams, they come from within. Because all of us, there is godliness in us. Kunebunkulunkulu lakithi. It doesn't matter who you are. Lobukhuluma ngempilo yakho lento oyiphila la emhlabeni. And lawo ngilawo ke lamaphupho lengikhuluma ngawo e-destiny. Because when you take time utilalela, noma udzakwe noma ukuphi, kusiphi state, there's always a voice that talks to you about wena nebukhulu bakho la emhlabeni. It talks to you about your greatness, which unfortunately thina emvamiseni esikhathi we are not trained to listen to that voice. We are trained to listen to the mind because ingqondo ngiyo lento umsindo lomkhulu and ifuna kulalelwa. But when you take time to just listen to what it is that I truly want to do in my life, what it is that I truly want to fulfill with my life, you will always know, and that is what is going to then take you from wherever you are to where you want to be. That small thing, that small voice that speaks to you about the greatness of who you are. Yeah. Asivele singene endzabeni. Kunalendzaba loye uyikhulume mhlambe kulamalanga losowatelwa ngayo, yabo, consciousness. Angathi ukuthi nithi consciousness, awareness, kunjani njani. Lokucala nje umnyaka, bayini labo consciousness? I-consciousness is in two parts. There is consciousness that means awareness, lokuba aware kusi kwentekani around mina, kwentekani emhlabeni, kwentekani kimi. That is consciousness. That's one aspect of consciousness. The other aspect of consciousness is, mane ngendlela ngokubeka, it's a realm in us that is beyond our thoughts and our feelings. Kusho ukuthi ngule kukhona lapho umuntu asa-operate engqondweni, a-operate khona nge-subconscious mind. Then i-consciousness, it's that level, that aspect. Ngiyaye ngithi mina ngilapho khona kunenhlakanipho yaNkulunkulu khona. It's a realm in us where we experience God's wisdom, where we experience our power, where we experience clarity about life, where we lapho khona sikhona khona kutitfola mbambambamba ukuthi ngingibani, ngifunani, and what is it that I am capable of doing and becoming. It's that realm yobuNkulunkulu. Kune realm yengqondo, kune realm ye subconscious, bese kuba nale realm yebuNkulunkulu lapho khona once you connect to that realm, everything lapho. When you talk about creation, creation takes place kule realm yebuNkulunkulu. Anything that you want to create, you can create certain things with your mind and your subconscious, but now when you want to take your creations to a level lapho khona itoba inkulu khona, you need to connect to a certain realm in you, and that is the realm of consciousness, where you experience God's wisdom. And that realm is beyond ukuthi ucabangani, uvani, ufunani. It's a realm yebuNkulunkulu lapho khona we experience ourselves as we are in God. Asikakujwayeli man, Nkosi, umuntu lokukhuluma ngebuNkulunkulu angafaki labo hamde, yabona, lokuthi umuntu abese uyashika prata, yabona, bese ngiva ngathi mahalabo, yabona, kukhomba ukuthi ya sesikhuluma ngebuNkulunkulu. Ukukhuluma ngebuNkulunkulu ungangenwa ingilozi, ungakuhlukanisa njani? Asikajwayeli umuntu lotothi ungicoach noma ngubani asi asharisha ebuNkulunkulwini. Sijwayele thina kuthi kutaba nemfundisi lotawuthi open up, close your eyes, open up your heart, receive. Manje namhla kuna coach uMlangeni lana, asathi noma uhlala iqephula yini, but so si asharisha ku realm yaNkulunkulu. Le realm yaNkulunkulu loyishoko ikithi sonke noma ikulaba abakhethiweyo? I-realm yobuNkulunkulu, every living thing, every living being inebuNkulunkulu lakhathi. Sihlahla sinebuNkulunkulu because si originate from somewhere. Sonke, every person has got buNkulunkulu. It doesn't matter whether you're a Christian or not a Christian, you have godliness in you that you need to awaken, that you need to tap into, so that your journey lamhlabeni ibe melula. So everyone has got that lokhuzana element yebuNkulunkulu, because more than anything we are spirit than physical beings. Konke lesikwentako lamhlabeni sikwenta because there is something that informs that, and in most cases what informs our actions or what informs whatever we do in life is the spirit, and that is the godliness, ngilobu uNkulunkulu lobulakithi. When singabuyela nje emasontweni, when you talk about the image of God in us, the image of God is not how we look on the outside. The image of God in us, ngilobu uNkulunkulu, is who we are inside, in our soul, in our spirit. That is the image of God. That is what was created in the image of God. And if we get to embrace the image yaNkulunkulu and we appreciate lobu uNkulunkulu lesingibo, then our human experience or how we experience life becomes very easy, because now we've connected to who we truly are in the inside. Ah, mbukeli, uyayiva indzaba, uyayishaya uMlangeni ngokuthi yonke into lephilako inebuNkulunkulu. Ngize ngikhumbule ukuthi uthi omnipresent uyonke indzawo. Masibeya ekhefini, mbukeli, utawuqhaqha uMlangeni lana kokuthi. Le who we really are, lo spirit, tonke leto tinto leto tatiqhaqha kambanti kamnandzi futhi masibuya ekhefini khona sitawuthi singene eminyakeni, singene ngemandla, singene ngebunkulunkulu and be able to experience who we truly are, njengalo kashilo umlangeni. Kuhlala kanathi ke mbukeli, sisathi shelele ekhefini. Asiphinde sikwemukele mbukele ehlelweni, ihlelo Young Climber. Ngihlelelana na Mduduzi Beethoven wakaDlamini, conscious success coach, njengalokhu besishilo, besikhuluma lana singakayi ekhefini nge consciousness, kokuthi manje kukhona lobunkulunkulu lobukhona lakithi lekudinga ukuthi sonke sizame ku-identify noma sizame kuthatha our true being, khona sibe sesi-engage, sesihamba kule journey lesinayo ne destiny. Wayichaza ngomlangeni ukuthi destiny ngulento lelinguwe lakho liyakuconvince ukuthi you can become this thing. Bantwana baIsrael bathenjiswa liKhenani, silade belikhashane, but la ngekhathi kibo bekusolo kuthiwa hambani niye kilo leliKhenani, babekelwa sithombe kwathi luju nelibisi. Ah, uyabona ke nawe ke kukhona into lekhona lengekhathi ukuthi ungaba ngiyo 949. Consciousness success coach ke lana umlangeni solo usichachisa ngayo lento leyo ukuthi singakhona njani lokuthi siyothi achieve nam destiny is achievable, esikhona kuyo achieve i destiny. Ngosi mhlawumbe umuntu nje angaba nako kubuta lokuthi kukhona inhlelo lentendile. I think uneminyakanyana uhamba lolu hambo. Tinhlelo tini lentivusile for receive, nitibona tisebenta njani? Kukhona yini tindlela enicabanga kudinga kuchitshelwa khona? Yes, tikhona tindlela and tiningi. Number one is the books. Number two, we've got ngente i-coaching and mentorship where I coach, ngente ema-group coachings, ngente one-on-one coaching, and also I do e-training. Most of my training is on the concept yelokuzana conscious success. Because I created that model, the model of conscious success, how you can become successful, how you can create conditions in you that enables you to be successful on the outside. So, and also we are going to be launching another one, kungeta kulama programs ethu, i-meditation, which is a very powerful tool also of enabling you to stay connected with yourself, to stay connected with your essence, lobunguwe. So meditation helps you in doing that. So those are the things. Maybe kuthi ti-effective kanganani? Ti-effective because we've got a lot of people that we have helped. So we've been invited to organizations to go do some work kuwo, and you see people indlela laba responda ngayo and indlela laba advance ngayo empilweni, because the truth is we all want to be successful, but we do not know how we can be successful. We all want to feel, we all want to contribute something to life, but a lot of us abantu sibenta njani, and letindlela lesinikwa tona or lesitshelwa tona or sisilandzele atisebenteli. So we need something that tosisebentela and something that is organic and authentic to us, lotho sima uyenta uve nawe ukuthi no, there is no pressure in, I mean, ekwenteni lento le. It's something that I can do, it's something that lengi capable even nalokuyenta. Mhlawumbe ngosesibiyele kule ndzaba yema programs lenwendako, ukhuluma ngemaster leniyilontshako. Ye Master of Conscious Success Program. Iyini, iyenda njani, nilontshela bani, kuthi imside ngani, imbambise ngani? I'm a conscious success coach and everything that I do, even naleti ncwadi leli sengibhalile, they all speak to conscious success. How can you experience success the conscious way? In other words, because mangikhuluma conscious success, it's a conscious success kufanele ucreate lesimo la kuwe. Lesitokuvumela ukuthi lolokufunako la ngaphandle kube possible. A lot of us empilweni sayisijake kuchintsha lolokwenteka la ngaphandle, sikhohle ukuthi lokwenteka la ngaphandle kulandzela lolokwenteka la ngekhatsi kitsi. Everything that we are doing on the outside is always following what is happening on the inside. So how can you get into a position lapho khona before you can think about kwakha kwenta konke? Because we're talking about young people, and to young people, they always try to change things on the outside. They forget ukuthi la baku experience la ngaphandle ngilala bangiko la ngekhaya. So get yourself to be in alignment la ngekhaya, so lo lokufuna kukwenta la ngaphandle kube possible. So in a nutshell, that is what this program is all about, getting people. I talk about inner and outer millionaire, inner and outer conditions, inner and outer success, because le tinto kufanele tibe tihambelane. Le how do you change la ngekhatsi in your personhood, wena lobunguwe, so it lo lokufuna kukwenta la ngaphandle kube possible, and lo lokwenta la ngaphandle kufanele ku-align njani nawe, because that is where you'll be able to sustain your success, if kunale alignment between the inner and the out. Kwaba bete le alignment, utoyicala into namhla ibe successful for 2 years, after that idibheke phansi. But for it to I've been doing this work for more than 10 years now, because there is alignment la ngekhatsi kimi nangaphandle. It's not something le lengifundiselako, and that is what I'm saying to people: get to be in alignment outside and internally, then you'll be able to sustain your success, you'll be able to sustain your energy, you'll be able to create anything that you want lehambelana nalolu bito lwakho or nalolo kuvako la ngekhatsi. Asengifune isibonelo, Ngosi. Uthi mangiloba yimillionaire, akusithi ukuthi ngiwine imillion, ngoba ngidawuthi ngingayiwina le million, mawubuya utongihlola after 10 years, ungikhanze ngithi nami ngishayile, angiphe R10. Uthi angiqale ngibe yimillionaire, kunga awungiqhaqhe lapho, ngoba asesikhulume nje ngana imillion, ukuthi nayi imillion, le program lakayilontshako umlangeni ithini kuwarawara makathi warawara ufuna kuba yimillionaire? If Warawara wants to be a millionaire, there are certain things, and unfortunately, it's a good goal, but it's also a bad goal. If Warawara says, "I want to be a millionaire," there are certain conditions, or kufanele wena lo angathi usingathini ngeswati lo lobunguwe bube kule level yokuba yimillionaire before it manifests la ngaphandle. I'll give you an example. We know a lot. Kunema examples. We know a lot of millionaires. I mean, people abawine ema-million kulotho, and they couldn't sustain that because ilokhuzana la ngekhathi kubo bebangasiyo lento leyo, and they couldn't connect nalala sebanako lasandleni. But if le million isuka la ngakuwe, then you create it on the outer, you can sustain it, and i relationship yakho nayo le million itoba ngilenye, because I normally say a lot of people, when money comes to them, iya diminish. Labanye abantu imali mayifika kubo iya increase. Akho. So ngeke ize increase le mali mabe wena la ngekhathi ungekho kule level yale mali. Lokusho ukuthi, Nkosi, le lo lokwenteka kule mali akuyi ngale mali. Kuya ngalo muntu. 100%. Contents always follow context. Who you are on the inside determines how you are going to handle the contents of your life, your car, your wife, your children. A lot of people are blessed with so many things, but they can't handle the blessing because la labangibo bona lengekhathi akusiko, akukho kule level le. Ilaunch, Inkosi, sathi ukuthi kuba nebantfu, so kusho ukuthi nita kwente kanjani into kwenta i-event, into kwenta njani mani launcha? Sengiva ngalo ukuthi naku sokukhuluma le nto, sengiyakuva ukuthi uthi labafuna kuba mamillionaire noma labafuna kuba yinini abasonzele, sitawukhona lokufundza lo mcondo ukuthi ngidishintsha njani mine kangangoba noma ngabe le mali ingangilahlekela, ngingakhona kuphindze ngiyakhe, ngoba sengilobu ngimbami, angisakhoni ukuhlala ngide imali lengaka, ngiyabekisa. So mawuthi, Inkosi, niyalauncha, nilauncha TV nini, nilauncha radioweni, nilauncha ephepheni, nilauncha event, mani launcha event nithi kuyini kwi-event, kwi-training, kwi-first training, kwi-introduction, nenta njani mani launcha? Yes, sitobe silauncha kulamalanga lalandzelako, and silauncha. Kwi-event. Kule event, what I'm going to be doing, I'm going to be introducing the Mastery of Conscious Success program, because it's a program that runs over a long period. Kuna phase 1, kube na phase 2, kube na phase 3, kube na phase 4. It's a program. So we are launching that, and simemile abantu ukuthi baye kule event, batokuva ukuthi yini mbamba mbamba le lokhuzana le Mastery of Conscious Success, and ibasita njani, and how is it different from other models of personal development le nto ukuthi le sithi abantu ukuthi ba achieve ama results. Because when you look at other models, I don't want to talk about that, but when you look at other models, incumbi yawo athi tshintsha le ndlela lowenta ngayo tintfo. They alisho ukuthi tshintsha le ndlela lobunguwe bakho, but mina I say look at the person inside and look at the person outside. Both things are important, and if you can lift both the inner and the outer up, increase, obviously the results are going to be different. But if you are going to concentrate ukuthi umuntu akatshintshe indlela enta ngayo, how to do this, how to do that, then you forget about that which produces the how to. Manje Nkosi, la conscious coaching noma kubo conscious success, ni-deala ngani? Ni-deala ngama goals ukuphumelela emsebenzini, ama goals ngiyacabanga ukuthi umuntu lonetinkinga temshado uyayini conscious success, umuntu lonetinkinga emsebenzini uyayini conscious success, umuntu lonetinkinga tebusiness uyayini conscious success? Ni-deala nalabanjani? Lo munye wathi, "Mina ngihlushwa abantwana, angathi mani ngiyakubani kiwa kuba." Conscious success usebenta na natiphi tingoni tempilo? Conscious success deals with every aspect of life. Every aspect of life, because when you talk about success, you're talking about every aspect of your life. You cannot separate success from life. But then there is a point, mhlawumbe masisachubeka na whoever lesi-deala naye, lapho khona ukhanze khona ukuthi he needs a specific professional. Ngiyabekisa, udzinga i-therapist noma udzinga lusito loluthide lolu specific, then that's when we recommend. Mhlawumbe ngiyabekisa, someone who's struggling nge substance abuse, then you have to go to uthathe leto tindlela leto. But we deal with everything, because whatever goal you have, a coach must be able to support you ekulifezeni. But if we get to a point lapho khona sibona khona ukuthi no, phela lokhu sekudzinga dokotela, mina angimhlinzi umuntu, then I refer you or we have a conversation around that ukuthi now to take this thing forward, you need to see a specialist kule area le. But we deal with everything. Nkosi kaNklamba, sesithi nje sesiyasebenza mbamba, sesiyajula, bese kuthiwa awu, sesiphelile isikhathi. Angathi Nkosi, amagama akho egcina angathini, mhlambe kuveta nje kuthatha kumbukeli kulabo mhlambe labo banalo banaso isikhathi ngalelo langa labo launch, ukuthi bede batawutholani, mhlambe nje sowuphuma ehlelweni? Yes, sengiphuma ehlelweni. Ngathi mina, what we have been promised by the conventional ways of doing things has not given us the results. It has not yielded anything. A lot of us are still struggling, following whatever we've been told to follow. Siyatshelwa ukuthi asente lokhu nalokhu nalokhu, but we are doing everything and we are not getting the success that we want. How about if you can have your own definition of success and then align your world, align yourself with that definition of success and go out there and pursue that, because that is what is going to give you results. So what I am saying with this model, if you can create your own definition of success and then align yourself and now create the conditions inside yourself for the results that you want to see outside, nothing can stop you. I'm a living proof. I'm a living example of that. But if you can do that, there's always that alignment, and you apply the correct tools and methods, align, which is what this program is all about. You can achieve anything, and you achieve it in a state of peacefulness, because that is the most important thing. You do not want to live in a big house and still be kunemsindo empilweni yakho. You do not want to drive a big car, you are lonely and you are miserable, but you want to get to a state of happiness, and that happens if there is alignment and if you give attention to who you are in your personhood. Ambukeli, asho njalo amagama emlangeni: give attention to who you are in your personhood. Ayi, uhlala wacabanga lamagama lawo. Mbukeli, bekuhle kubekanye nayo ehlelweni, akube kuhle kubela tinhlelo tilandzelako. Inkosi ikubusise, bye bye.